Дабраславёна валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. У міры Госпаду памолімся. За мір з вышыні збаўлення душ нашых Госпаду памолімся. За мір ва ўсім свеце, трывалы святых Божых цэркваў, з'яднанне ўсіх Госпаду памолімся. За святы храм гэты, за тых, хто з вераю, пашанай, страхам Божым уваходзіць у яго, Госпаду памолімся. За набожных хрысціян Госпаду памолімся. За вялікага гаспадара нашага, найсвяцейшага ўсесветнага патрыярха Фаламея, за супольнасць нашу, за шаноўных прасвітараў у Хрысце дыяканства, за ўвесь ліры народ Госпаду памолімся. За горад гэты, за Літву і нашу Беларусь, за ўсе гарады і краіны, за тых, хто з вераю жывуць у іх, Госпаду памолімся. За спрыяльнае надвор'е, за багаты ўраджай зямных пладоў, за часы мірныя, Госпаду памолімся. За тых, хто падарожнічае па моры, зямлі і паветры, хто хварэе, пакутуе, хто ў зняволенні, ў страху ці пад прымусам, і за збаўленне іх Госпаду памолімся. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, пакут, нядолі і нястачы, Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Усе святую, беззаганную, найдабраславеннейшую валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, Твая ўлада недасяжная, слава неспасціжная, міласць невымерная, чалавекалюбства невымоўнае. Ты, уладару, па міласэрнасці Тваёй спаглянь на нас і на святы храм гэты, і ствары з намі і тымі, хто разам з намі моліцца, багатую сваю міласць і спагаду. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Спявайце Госпаду, уся зямля, слаўце ў песнях імя Яго, дайце хвалу велічы Яго, малітвамі Багародзіцы Спаса ўратуе нас. Скажыце Госпаду, якія цудоўныя творы Твае, дзеля велічы магутнасці Тваёй дрыжаць перад Табою ворагі Твае, малітвамі Багародзіцы Спаса ўратуе нас. Уся зямля хай пакланяецца Табе і пяе Табе, хай славіць у песнях імя Тваё Усявышні, малітвамі Багародзіцы Спаса ўратуе нас. Прыйдзіце і гляньце на ўчынкі Божыя, Ён учыніў цуды сярод сыноў людскіх, малітвамі Багародзіцы Спаса ўратуе нас. Я клікаў Яго вуснамі маімі, і ўзвялічыў Яго языком маім, малітвамі Багародзіцы Спаса ўратуе нас. І Бог выслухаў мяне, Ён пачуў голас маёй малітвы, малітвамі Багародзіцы Спаса ўратуе нас. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Усе святую, беззаганную, найдабраславеннейшую валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой і паўноту царквы сваёй захавай, асвяці тых, хто любіць красу дома Твайго, праслаў жа іх боскую сваю сілу і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Бо Твая ўлада, Тваё ёсць валадарства, і сіла, і слава, Айца і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Божа, будзь ласкавы да нас і благаславі нас, прасвятлі нас ззяннем твару Твайго і памілуй нас. Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія бягом Табе. Алілуя. Каб мы маглі пазнаць на зямлі шлях Твой, сярод людзей усіх збаўленне Тваё. Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія бягом Табе. Алілуя. Хай славяць Цябе, Божа, хай славяць Цябе ўсе людзі. Уратуй нас, якія бягом. Алілуя. Зямля дала плён свой, Бог наш Бог благаславіў нас. Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія бягом Табе. Алілуя. Благаславі нас, Божа, і хай трымцяць перад Табою ўсе канцы зямлі. Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія бягом Табе. Алілуя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, для нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і, не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным Святой Тройцы, роўным славаю Айцу і Святому Духу, збаў нас. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую Валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Табе, Госпадзе. Ты даў нам гэтыя супольныя і згодныя малітвы і паабяцаў выканаць, калі двое ці трое моляцца ў згодзе дзеля імя Твайго. Ты цяпер выканай просьбы слуг Тваіх, якія на карысць ім, у гэтым веку кіруючы нас да спазнання Тваёй ісціны, а ў будучым даючы жыццё вечнае. Бо Ты добры чалавекалюбны Бог, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Прыйдзіце, будзем радасна славіць Госпада, будзем пяняць Богу Збавіцелю нашаму. Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія бягом Табе. Алілуя. Станем з удзячнасцю перад абліччам Ягоным, у песнях уславім Яго. Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія бягом Табе. Алілуя. Гасподзь Бог вялікі, і ўладар магутны над усёй зямлёй. Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія бягом Табе. Алілуя. Уладару Госпадзе Божа наш, які заснаваў на нябёсах чыны і воінствы анёлаў і арханёлаў для служэння Тваёй славе. Зрабі, каб з гэтым уваходам нашым уваход святых анёлаў адбыўся, каб яны разам з намі служылі і славілі Твою добрасць, бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьце прама. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста. Мір усім. Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія бягом Табе. Алілуя. Забірай. Угледзеўшы анёлаў на магіле Тваёй, вартаўнікі абяцелі, і стоячы ля магілы, Марыя шукала ўся чыстае цела Тваё. Ты паланіў пекла, застаўшыся некранутымі, выйшаў сустрэць Дзеву свету жыццё. Госпадзе, што ўваскрэс з мёртвых, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Хрысціянскі, стыстаўся воем лекара душаў, і сам атрымаў дар ацаленняў. Узмоцнены Божай ласкаю, ты быў знішчальнікам грэшных пажаданняў і лекарам душаў. Цярпеннямі і малітвамі тваімі ты, мучаніку Хрыстовы Панцялеймане, здабыў мне прамінальнае жыццё. Цяпер маліся за збаўленне душаў нашых. Цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Магутная Уладарка Багародзіца, мы верныя слугі Твае, выбаўленыя Табою ад бедаў, песні ўдзячнасці і перамогі Табе прыносім. Ты ж, маючы сілу непераможную, ад усіх напасцяў выратуй нас, каб нам ускрыкнуць Табе: Радуйся, Дзева Маці. Божа святы, ты між святых спачываеш, Цябе трысвятым голасам серафімы апяваюць і херувімы ўсхваляюць. Табе ўсе нябесныя сілы пакланяюцца. Ты прывёў усё з небыту ў быццё, ты стварыў чалавека на вобраз свой, падабенства сваё, і ўсімі сваімі дарамі яго аздобіў. Тым, хто просіць, ты даеш мудрасць і розум і не зважаеш на грахі, але пакаянне прызначыў на збаўленне. Ты нас, упакораных і нягодных тваіх слуг, зрабіў годнымі у гадзіну гэтую стаяць перад славай святога твайго ахвярніка і належнае пакланенне і ўсхваленне прыносіць. Сам, Уладару, прымі ад нас, грэшных вуснаў трысвяты спеў. Наведай нас у добрасці тваёй, выбач нам усякую правіну, свядомую ці несвядомую, асвяці нашы душы і целы і дай нам у пабожнасці служыць табе ва ўсе дні жыцця нашага. Малітвамі святой Багародзіцы, усіх святых, якія спрадвеку табе дагадзілі. Бо святы ты, Божа наш, і табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Святы Божа, святы моцны, несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, несмяротны, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Будзем уважлівымі, мір усім. І духу Твайму. Мудрасць. Прокимен шостый, Збаў, Госпадзе, народ свой, да благаславі ўдзел свой. Да Цябе, Госпадзе, я крычаў, не адыходзь Збаў, Госпадзе, народ свой, да благаславі ўдзел свой. Да Цябе, Госпадзе, я крычаў, не адыходзь маўкліва ад мяне. Збаў, Госпадзе, народ свой, да благаславі ўдзел свой. Збаў, Госпадзе, народ свой. Збаў, Госпадзе, народ свой, палавіна. Збаў, Госпадзе, народ свой. І да благаславі ўдзел свой. Да Рымлян пасланне святога апостала Паўла чытаю. Чытанне да Рымлянаў паслання святога апостала Паўла. Будзем уважлівымі. Браты, мы моцныя павінны немачы слабых насіць, а на сябе не дагаджаць. Кожны з нас павінен дагаджаць бліжняму на дабро для ўмацавання, бо і Хрыстос на сябе не дагаджаў, як напісана: «Зневагі тых, што зневажаюць цябе, палі на мяне», а ўсё, што было напісана раней, для нашага настаўлення напісана, каб праз цярпенне і суцяшэнне з Пісанняў захоўвалі надзею. Божае цярпенне і суцяшэнне няхай дасць вам быць у аднадумстве паміж сабой па Ісусу Хрысту, каб Каб вы аднадушна адзінымі вуснамі славілі Бога і Айца Госпада нашага Ісуса Хрыста. Таму прымайце адзін аднаго, як і Хрыстос прыняў вас у славу Божую. Бо кажу я, што Ісус Хрыстос стаў служыцелем для абрэзаных, для ісціны Божай, каб сведчыць абяцанае айцам, а для язычнікаў па міласці, каб яны славілі Бога, якому напісана: «Я за гэта буду славіць Цябе сярод язычнікаў і буду спяваць імені Твайму». Яшчэ сказана: «Развесяліцеся, язычнікі, з народам Яго». Яшчэ: «Хваліце Госпада, усе язычнікі, усхваляйце Яго, усе народы». Яшчэ Ісая кажа: «Будзе корань Іосееў, той, хто ўздымаецца, каб валодаць язычнікамі, на Яго язычнікі спадзявацца будуць». Бог жа надзеі няхай напоўніць вас усякаю радасцю і мірам у веры, каб вы сілаю Духа Святога ўзбагацілі надзеяй. Я і сам упэўнены ў вас, браты мае, што і вы поўныя добрасці, напоўненыя ўсякімі ведамі і можаце настаўляць адзін аднаго. Але напісаў я вам, браты, з некатораю смеласцю, каб быў напамін вам, паводле дадзенай мне Богам благасці. Мір табе. І духу твайму. Прамудрасць. Алілуя, алілуя, алілуя. Той, хто жыве пад апекаю Усявышняга, у цені Бога Нябеснага прабывае. Алілуя, алілуя, алілуя. Скажа Госпаду: Ты маё прыстанішча, мая абарона, Бог мой, і на Цябе спадзяюся. Алілуя, алілуя, алілуя. Запалі ў сэрцах нашых, чалавекалюбны Уладару, незгасальнае святло Твайго богапазнання і вочы розуму нашага адкрый да разумення Твайго евангельскага дабравесця. Укладзі ў нас таксама страх да Тваіх запаведзяў, каб мы ўсе пажады плоці растаптаўшы, духоўнае жыццё праводзілі, а таксама імкнуліся да ўсяго і рабілі ўсё, што Табе даспадобы. Бо Ты святыня душаў целаў нашых, Хрысце Божа, і Табе славу ўзносім з беспачатным Тваім Айцом, усесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мудрыя, станьце прама, выслухаем святое Евангелле. Мір усім. Паводле Матфея святога Евангелля чытанне. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. У той час, калі праходзіў Ісус, ішлі за ім двое сляпых і крычалі: «Памілуй нас, Ісусе, сыне Давідаў». Калі ж ён прыйшоў у дом, прыступілі да яго тыя сляпыя. І кажа ім Ісус: «Ці верыце, што я магу зрабіць гэта?» Яны кажуць яму: «Так, Госпадзе». Тады ён дакрануўся да вачэй іх і сказаў: «Па веры вашай няхай будзе вам». І адкрыліся вочы ў іх. І строга наказаў ім Ісус: «Глядзіце, каб ніхто не ведаў». А яны, выйшаўшы, разнеслі чутку пра яго па ўсёй зямлі. Калі ж тыя выходзілі, якраз прывялі да яго чалавека нямога, апанаванага дэманамі. І калі дэман быў выгнаны, нямы пачаў гаварыць. І люд, дзіву даючыся, казаў: «Ніколі такога не было ў Ізраілі». А фарысеі казалі: «Сілаю князя дэманавага выганяе ён дэманаў». І хадзіў Ісус па ўсіх гарадах і паселішчах, вучачы ў сінагогах іх, прапаведуючы нябеснае валадарства і ацаляючы ўсякую хваробу і ўсякую немач у людзях. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Амінь. Сёння будзе кароткая пропаведзь. Як заўсёды, да. У мяне. Але сёння яшчэ больш кароткая. Таму што вось у мяне ёсць, ну, у нас з Айцом Георгіем ёсць такая вось трошку праблема. До нас прыходзяць людзі і кажуць: «Бацюшка, я не магу сёння прыйсці на службу, ці не магу падысці да прычасця, ці яшчэ чагосьці не магу, таму што я вось не варты, я вось адчуваю сябе недасканалым, я там вось награшыў, я там штосьці зрабіў, і штосьці вось дрэннае ва мне жыве. Вось зараз я ад гэтага ачышчуся, а потым прыйду і тады ўжо буду хадзіць да вас у царкву». І, конечно, мы з отцом Георгіем мы гэтым людзям кажам, што гэта так не працуе, але ўсё ж такі вось людзі так думаюць. Так вось, гэта Евангелие, оно менавіта да тых людзей, хто так пра сябе гаворыць. Калі гэта вы, то гэта пра вас. Чаму? Таму што вось там людзі таксама былі недасканалыя. Яны былі сляпыя, мы таксама бываем сляпыя, не толькі фізічна, але і духоўна. Яны былі нямыя, і мы таксама бываем нямыя. Калі мы бачым штосьці, мы ведаем, што мы мусім пра гэта казаць, але мы ўсё роўна нямыя. Там былі людзі, ну, розныя, крывыя, касыя і ўсё такое. І мы таксама з вами ў жыцці бываем крывыя і касыя. Але вось тыя людзі, яны адклалі ўсе свае немачы ў бок і падышлі да Господа, і Господь іх пачуў і ацаліў. Дык вось, калі вы таксама будзеце адчуваць сябе немачнымі, фізічна ці не фізічна, ці унутранне, адкладвайце усе свае немачы у бок і падыходзьце да Господа, ён ацаліць вас. Амінь. Вось такі лайфхак. Скажам усе ад усёй душы, ад усяго розуму нашага, скажам. Госпадзе, памілуй. Госпадзе ўсевладны Божа айцоў нашых, молімся Табе, выслухай і памілуй. Госпадзе, памілуй. Памілуй нас, Божа, па вялікай міласці Тваёй, молімся Табе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за набожных хрысціян. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за вялікага гаспадара нашага, найсвяцейшага ўсесветнага патрыярха Варфаламея, за супольнасць нашу, за прасвітараў, дыяканаў, манахаў і за ўсіх у Хрысце братоў і сясцёр нашых. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за міласць, жыццё, мір, здароўе, збаўленне Божае, наведанне, прабачэнне і адпушчэнне грахоў людзей Тваіх, усіх набожных хрысціян, якія жывуць і прыехалі ў гэты горад і гэты прыход, якія радзяць і апякуцца гэтай царквой, за суджэнцаў і дзяцей іх. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся Табе, Госпаду Богу нашаму, пачуй голас нашага малення і малітву, і памілуй людзей Тваіх, Дзянісе, Екацярыну, Андрэю, Адэлію, Вікторыю, Аўгусціна, Марыю, Сяргея, Наталлю, Сяргея, Наталію, Савелія, Серафіма, Марыну, Яніну, Тамару, Віктара, Неанілу, Яўгена, Аляксандра, Алёну, Ірыну, Вольгу, Вадзіма, Надзею, Любоў, Таццяну, Людмілу, Святлану, Надзею, Пятра, Анну, Елену, Аляксея, Вікторыю, Валянціну, Аляксея, Аляксандры, Віктара, Марыну, Глеба, Мірона, Івана, Ганну, Яну, Эмілію, Алёну, Наталлю, Наталлю, Леаніда, Антонія, Глеба, Глеба, Юлію, Юлію, Юлію Міхаіла, Юлію Мікалая, Вольгу, Наталлю, Ганну, Аляксея, Аляксея, Антаніну, Анатолія, Анатолія, Любоў, Марыю, Эму, Марка, Альфрэда, Алёну, Алёну, Таццяну, Надзею, Сяргея, Сяргея, Таццяну, Ірыну, Віктара, Мікалая, Марыю, Аляксандра, Вольгу, Ірыну, Вольгу, Дзмітрыя, Вольгу, Антонія, Аляксея, Аляксея, Тамару, Аляксея, Антонія, Паўла, Пятра, Ганну, Дзмітрыя, Настасію. Ласкаю і шчодрасцямі Тваімі задаволь усе просьбы іх і прабач ім усе правіны, вольныя, міжвольныя. Няхай добра будуць прынятыя малітвы і міласціны іх перад прастолам валадарства Твайго, і абарані іх ад ворагаў бачных і нябачных, ад усялякія напасці, бяды і гора і хвароб, і падай ім, Госпадзе, даўгалецце, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за ўсіх несправядліва зняволеных братоў і сясцёр нашых і за іх вызваленне, скажам усе: Госпадзе, выслухай і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Яшчэ молімся за ўсіх, хто вымушана пакінуў свае дамы і радзіму, і абдараванне ўсяго патрэбнага для жыцця, аб хутчэйшым вяртанні дадому, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за Украіну, яе народ, за ўсіх, хто праз вайну страціў родных, здароўе, дамы і свой штодзённы хлеб, каб Гасподзь сам абараніў іх, суцешыў, ацаліў і забяспечыў усім неабходным для жыцця, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. За дараванне перамогі народу Украіны, за сканчэнне вайны, за дараванне свабоды беларускаму народу і за пакаянне ўсіх, хто чыніць гвалт, прыгнёт і беззаконне, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святым і пачэсным храме гэтым, за тых, хто тут спявае, за працаўнікоў і за ўсіх прысутных тут людзей, хто чакае Цябе вялікай і багатай міласці. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Госпадзе Божа наш, прымі шчырыя малітвы Тваіх слуг і змілуйся над намі паводле волічы Тваёй міласэрнасці. Пашлі даброты Твае на нас і на ўсіх людзей Тваіх, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Каб мы пад уладаю Тваёю заўжды ахаваныя Табе славу ўзносілі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Позовите, ласкается Георгия. Он есть там. Ніхто з святых не варто. У Юлі яна прайшла дзень народзінаў, трэба будзе паздарыць, падарыць. Чым зараз таксама магазин паслаць. Ну, не, нормально. Мы херувімам вобраз таямнічы выяўляючы і жыватворчай Тройцы трыста песні спяваючы, кладзем жа зараз усякі жыццёвы клопат, каб нам цара ўсіх праняць, якога нябачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Мы херувімам вобраз таямнічы выяўляючы і жыватворчай Тройцы трыста песні спяваючы, кладзем жа зараз усякі жыццёвы клопат, каб нам цара ўсіх праняць, якога нябачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Мы херувімам вобраз таямнічы выяўляючы жыватворчай Тройцы трыста песні спяваючы, кладзем жа зараз усякі жыццёвы клопат, каб нам цара ўсіх праняць, якога нябачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Прабачце мяне, айцы, браты і сёстры. Вялікага спадара нашага, найсвяцейшага, усесветнага патрыярха Варфаламея, няхай успомніць Гасподзь Бог у валадарстве сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Усіх мітрапалітаў, архіепіскапаў, епіскапаў, увесь святарскі манаскі чын, няхай успомніць Гасподзь Бог у валадарстве сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Вас і ўсіх хрысціян, няхай успомніць Гасподзь Бог у валадарстве сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Добрапрыстойны Йосіф з дрэва беззаганнае Цела Тваё зняў, спавіўшы яго чыстым палатном з духмянасцю новай магіле паклаў. У магіле целам, у пекле ж душою, як Бог, у раі з разбойнікам на пасадзе разам з Айцом Духам Ты, Хрысце, усё напаўняеш невыказны. Жыццядайны, зарай прыгажэйшай, сапраўды за всякі і всякі хорам царстве стал нас Хрысце, магіла Твая крыніца нашага увасення. Проста Йосіф з дрэва беззаганнае Цела Тваё зняў, спавіўшы яго чыстым палатном з духмянасцю новай магіле паклаў. Зрабі, Госпадзе, добрую ласку Сіёну паводле волі Тваёй, і муры Іерусаліма няхай адбудуюцца. Тады мілы Твая будзе ахвяра праўды, прынашэнне спалення Табе кладуць на ахвярнік Тваіх цельцоў. Амінь. Дапоўні малітву нашу Госпаду. Госпадзе, памілуй. За ускладзеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. За святы храм гэты, за тых, хто з верою, пашанай і страхам Божым уваходзіць у яго, Госпаду памолімся. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, гневу і нястачы, Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Каб увесь дзень быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, у Госпада просім. Анёла міру, вернага настаўніка, ахоўніка душ і целаў нашых, у Госпада просім. Прабачэнне, адпушчэнне грахоў і правін нашых у Госпада просім. Добрага і карыснага душам нашым і міру для свету у Госпада просім. Астатні час жыцця нашага ў міры і пакаянні правесці у Госпада просім. Хрысціянскага сканчэння жыцця нашага бязбольнага, непасаромленага, мірнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Усе святую, беззаганную, найдабраславеннейшую, слаўную валадарку нашу Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, усеўладны, адзін і святы, які прымаеш ахвяру хвалы ад тых, хто ад усяго сэрца клічуць Цябе. Прымі малітвы ад нас грэшных, узнясі іх да святога Твайго ахвярніка і дазволь нам прыносіць Табе дары і ахвяры духоўна за нашы грахі і памылкі людзей. І палічы нас вартымі знайсці ласку ў Цябе, каб гэтая наша ахвяра была прыемнай Табе, і каб добры дух ласкі Тваёй спачыў на нас і на дарах гэтых, якія прыносяцца, і на ўсіх людзях Тваіх. Шчодрасць імя адзінароднага Сына Твайго, з якім дабраславены Ты, з прасвятым і добрым жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды на вякі вякоў. Мір усім. Узлюбім адзін аднаго, каб у аднадумнасці вызнаваць. Айца і Сына і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Хрыстос пасярод нас. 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 Пасярод нас. Хрыстос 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 пасярод нас. Усё. Дзверы, дзверы да мудрасці, будзем уважлівымі. Творцу неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца, народжанага перад усімі вякамі, святло святла Бога істинного ад Бога істинного, народженого, не створеного, адзінасутнага з Айцом. Які дзеля нас людзей, дзеля нашага збаўлення сышоў з нябёс. І ўцялесніўся ад Духа Святога і Дзевы Марыі, стаў чалавекам. Быў распяты за нас пры Понтыі Пілаце, і пакутаваў, і быў пахаваны, і ўваскрэс у трэці дзень згодна з Пісаннем. І ўзышоў на нябёсы, і сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і Яго валадарству не будзе канца. І ў Духа Святога Госпада Жыватворчага, які ад Айца сыходзіць, якому разам з Айцом і Сынам пакланяемся, і якога славім, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую Усёдную і Апостальскую Царкву, вызнаю адно хрышчэнне дзеля адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Станьма добра, станьма са страхам, будзем уважлівымі, каб святое прынашэнне ў міры прынесці. Дар міру ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа будзе з усімі вамі. І з духам тваім. Узвысім сэрцы. Узнялі іх да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай і нераздзельнай. Годна і справядліва Цябе апяваць, Цябе дабраслаўляць, Цябе хваліць, Табе дзякаваць, Табе пакланяцца на ўсякім месцы валадарства Твайго. Бо Ты Бог невымоўны, неспазнавальны, нябачны, неспасціжны, вечна існы і заўжды той самы. Ты адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Ты прывёў нас з небыту ў быццё і упаўшых Ты зноў узняў і няступна здзяйсняў усё, пакуль нас на неба не ўзвёў, каб падараваць будучае Тваё валадарства. За ўсё гэта дзякуем Табе, адзінароднаму Твайму Сыну і Духу Твайму Святому, за ўсё вядомае і невядомае, яўнае і няяўнае дабрадзейства, якія для нас здзейсніліся. Дзякуем Табе і за супольнае служэнне гэтае, якое Ты ад рук нашых прыняць палічыў годным, хаця атачаюць Цябе мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы, серафімы, шасцікрылыя, шматвокія, лунаючы, крыляючы, пераможную песню, спяваючы, усклікаючы, выгукваючы ды прамаўляючы. Святы, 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 Гасподзь сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасанна на вышынях. З гэтымі дабрачэснымі сіламі і мы, Валадару Чалавекалюбча, усклікаем і прамаўляем. Святы, усесвяты Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы, усесвяты Ты, і слава Твая дзівосная. Ты свет Твой так узлюбіў, што Сына Свайго адзінароднага аддаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. І Ён прыйшоў, і ўсё прамысленне пра нас здзейсніў, і ў ноч, калі быў выдадзены, ці дакладней, калі сам сябе аддаў за жыццё свету, Ён узяў хлеб у свае святыя, беззаганныя, бездакорныя рукі, узнёс падзяку, дабраславіў, разламаў і даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Прыміце, ешце, гэта цела маё, якое за вас разломваецца дзеля адпушчэння грахоў». Таксама і чашу пасля вячэры, кажучы: «Піце з яе ўсе, гэта кроў мая новага запавету, якая за вас і за многіх праліваецца дзеля адпушчэння грахоў». Таму, памятаючы гэту збаўчую запаведзь і ўсё дзеля нас здзейсненае, крыж, магілу, уваскрасенне на трэці дзень, ушэсце на нябёсы, праваруч сядзенне, другое слаўнае зноў прышэсце. Тваё ад Тваіх, Табе прыносім за ўсё і дзеля ўсіх. Божа, ачысці мяне грэшнага, памілуй мяне. Божа, ачысці мяне грэшнага, памілуй мяне. Божа, ачысці мяне грэшнага і памілуй мяне. Яшчэ прыносім Табе гэта духоўнае бяскроўнае служэнне, просім Цябе і молім і ўмольваем, пашлі Духа Твайго Святога на нас і на прынесеныя дары гэтыя, і зрабі гэты хлеб каштоўным целам Хрыста Твайго. Амінь. А тое, што ў гэтым келіху, каштоўнай крывёю Хрыста Твайго. Амінь. Перамяніўшы Духам Тваім Святым. Амінь, амінь, амінь. Пакланяемся святым і пачэсным телу і крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Каб яны былі для тых, хто прычашчаецца на цвярозасць душы, для выбачэння грахоў, для супольнасці з тым Тваім Духам, для паўнаты валадарства нябеснага, для адвагі перад Табою і на суд і на асуджэнне. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэта служэнне за спачылых у веры праецаў, айцоў, патрыярхаў, прарокаў, апосталаў, прапаведнікаў, евангелістаў, мучанікаў, вызнаўцаў, аскетаў і за ўсякі дух праведны, які ў веры спачыў. Асабліва за ўсесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую слаўную валадарку нашу Багародзіцу і вечную Дзеву Марыю. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэта служэнне за ўвесь свет, за святую паўсюдную апостальскую царкву, за тых, хто праводзіць жыццё ў цноце і сціпласці, за Літву і нашу Беларусь. Дай нам, Госпадзе, мірна гаспадарыць, каб і мы жылі ў супакоі лагодна і ціха, з усёй набожнасцю і сціпласцю. Сярод першых памяні, Госпадзе, вялікага гаспадара нашага, найсвяцейшага ўсесветнага патрыярха Варфаламея, захавай яго для святых Тваіх цэркваў, у міры, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб ён правільна навучаў слову Тваёй ісціны. Успомні, Госпадзе, горад гэты, у якім мы жывём, Літву і нашу Беларусь, і ўсе гарады і краіны, і тых, хто з вераю жывуць у іх. Успомні, Госпадзе, тых, хто падарожнічае па моры, зямлі, паветры, хто хварэе, пакутуе, хто ў зняволенні і іх збаўленне. Успомні, Госпадзе, ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святых Тваіх цэрквах і тых, хто памятае пра ўбогіх, і на ўсіх нас міласць Твае пашлі. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і апяваць усепачэснае цудоўнае імя Тваё, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды на вякі вякоў. І няхай будуць міласці вялікага Бога і Збаўца нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. Усіх святых памянуўшы зноў і зноў у міры Господу памолімся. За прынесеныя свячоныя пачэсныя дары Господу памолімся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на святы, на нябесны духоўны свой ахвярнік, як водар духмянасці духоўнай паслаў нам боскую ласку дары Святога Духа, памолімся. Адзінства веры і супольнасці са Святым Духам, папрасіўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Табе мы давяраем усё наша жыццё і надзею, Уладару чалавекалюбны, і просім, і молім, і ўмольваем. Палічы нас вартымі прычасціцца на нябесна Тваіх страшных таемстваў, з гэтай святой і духоўнай трапезы, з чыстым сумленнем дзеля адпушчэння грахоў, дзеля выбачэння правінаў, дзеля супольнасці з Духам Святым, для ўспадкавання валадарства нябеснага, дзеля адвагі перад Табою, не на суд ці на асуджэнне. І палічы нас вартымі, Уладару, з адвагаю без асуджэння асмеліцца заклікаць Цябе, нябеснага Бога Айца, і прамаўляць. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам. І не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ёсць валадарства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Мір усім. І з духам Тваім. Галовы нашы перад Госпадам схілім. Табе, Госпадзе. Дзякуем Табе, нябачны Валадару, што сваёй невымернай сілай усё стварыў Ты і ў багацці міласці сваёй прывёў усё з небыту ў быццё. Зірні, Госпадзе, з нябёсаў на тых, хто схілілі галовы свае перад Табою, бо яны схілілі іх не перад плоццю і крывёю, але перад Табою, велічным Богам. Дык вось, Валадару, прынесены тут дары усім пароўну раздай, кожнаму паводле патрэбы. Будзь спадарожнікамі па моры, зямлі, ў паветры, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкаю, шчодрасцямі, чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім Ты дабраславёны з усесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Амінь. Зірні, Госпадзе Ісусе Хрысце, Божа наш, з вышыні святога жытла Свайго і з пасады славы валадарства Твайго, і прыйдзі асвяціць нас. Ты, які сядзіш з Айцом на вышынях і з намі нябачна тут прысутнічаеш. І зрабі нас вартымі, каб Ты сваёй уладнай рукою даў нам сваё ўсячыстае цела і пачэсную кроў, а праз нас усім людзям. Божа, ачысці мяне, грэшнага, і змілуйся нада мною. Амінь. Увага! Святое святым! Дзеліцца, раздаецца ягня Божая, дзеліцца, але не раздзяляецца, заўжды есца, але ніколі не з'ядаецца, а тых, хто прычашчаецца, асвячае. Ісус Хрыстос перамагае. Хваліце Госпада з нябёсаў. Духа Святога. Амінь. Да сонца пламя святы Твае заўжды, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Веру, Госпадзе, вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога жывога, што Ты прыйшоў у свет грэшны збавіць, з якіх першы я. Яшчэ верую, што гэта ўсячыстае цела Тваё, гэта пачэсная кроў Твая, таму малюся Табе, памілуй мяне і прабач мне правіны мае, вольныя і міжвольныя, у словах, у справах, свядомыя, несвядомыя, і зрабі мяне вартым без асуджэння прычасціцца ўсячыста Тваіх таемстваў, дзеля адпушчэння грахоў, дзеля жыцця вечнага. Амінь. У вячэры Тваёй таемнай, Сыне Божы, сёння ўдзельнічаць мне дазволь, бо ворагам Тваім я не выдам тайны і не дам Табе пацалунка, як Іуда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у валадарстве Тваім, няхай не на суд і не на асуджэнне будзе не прычасце святых Тваіх таемстваў, Госпадзе, а на ацаленне душы і цела. Амінь. Вось я падыходжу да несмяротнага Валадара і Бога нашага. Святое пачэснае цела Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, падаецца мне, Аляксандру Святару, парні грахоў маіх у жыццё вечнае. Амінь. Святой пачэснай крыві Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, Аляксандра Святара, парні грахоў маіх у жыццё вечнае. Амінь. У Васкрэсенне Хрыстова ўбачыўшы, паклонімся святому Госпаду Ісусу, адзінаму бязгрэшнаму, крыжу Твайму пакланяемся, Хрысце, і святое Тваё ў Васкрэсенне апяваем і праслаўляем, бо Ты Бог наш. Акрамя Цябе не знаем, імя Тваё клічам, прыйдзіце ўсе вінныя, паклонімся святому ў Васкрэсенню Хрыста. Бо праз крыж прыйшла радасць усяму свету, заўжды дабраслаўляючы Госпада, апяваем уваскрасенне Яго. Бо дзеля нас крыж перацярпеў, смерцю знішчыўшы смерць. Свяціся, свяціся, новы Ерусаліме, бо ласка Гасподняя цябе азарыла. Святкуй сёння, весяліся, Сіёне. Ты ж чыстая, красуй, Багародзіца, дзеля ўваскрасення народжанага табой. О Божа, любы, салодкі Твой голас, бо Ты не маніў, Хрысце, абяцаўшы быць з намі да веку. Таму мы, верныя, як за якар трымаючыся за Цябе, радуемся. О Пасха, вялікая і найсвяцейшая Хрысце, о мудрасць і Слова Божае і сіла, дай нам далучацца да Цябе больш дасканала ў нязмрочным дні валадарства Твайго. Амінь. Са страхам Божым і вераю і любоўю прыступіце. Благаслаўлёны, хто прыходзіць у імя Госпада. Гасподзь Бог і Марына прычышчаецца. З Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Кушайце. Усё, праходзьце. Так, як вас завуць? Імя. Людміла. Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Андрэй. Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Марына прычышчаецца пачэсна Цела Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Таццяна прычышчаецца пачэсна Цела Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Кацярына. Кацярына прычышчаецца пачэсна Цела Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Зоя прычышчаецца пачэсна Цела Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Максім прычышчаецца пачэсна Цела Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Ага. Яшчэ Юлію Аляксандраву. Усё. Аляксандра не будзе. Аляксандра сказала, што не хоча. Паднясеш? Угу. Амінь, Госпадзе, грахі ўсе нашы святых Тваіх. Збаў, Божа, людзей Тваіх і дабраславі спадчыну Тваю. Правдзівае святло, прыняли духа нечестного, знайшли веру правдивую, поклоняемся милостивой Троице, бо яна нас славила. Дабраславёны Бог наш, заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пець славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Станьце роўна, прыняўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовы таемствы, належна падзякуем Госпаду. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, Папрасіўшы, каб дзень гэты быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Дзякуем Табе, чалавекалюбны Валадару, дабрадзею душ і целаў нашых, што Ты сёння зрабіў нас вартымі быць удзельнікамі Тваіх нябесных і несмяротных таемстваў. Выпрастай наш шлях, умацуй нас усіх у страху Тваім, давай наша жыццё, кіруй нашымі крокамі, па малітвах і заступніцтве Усяслаўнай Багародзіцы, Вечнадзевы Марыі і ўсіх святых. Бо Ты асвячэнне наша, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. З мірам выйдзем. Госпаду памолімся. Ты дабраслаўляеш тых, хто дабраслаўляе Цябе, Госпадзе, асвячаеш тых, хто спадзяецца на Цябе. Збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой, паўнату царквы сваёй захавай, асвяці тых, хто любіць красу дома Твайго, праслаў і за гэта Божа Тваю сілу і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Мір свету Твайму дай, цэрквам Тваім, святарам і ўсім людзям Тваім. Бо ўсякі добры, дасканалы дар даецца звыш і сыходзіць ад Цябе, Айца свяцілаў, і Табе славу, падзяку і пакланенне ўзносім. Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Магутны Божа, Уладарцу свету, вялікі сонца і свет славы, над Беларуссю ціха і ветлай, расы прамені свае хвалы. Дай спокой працы, штодзённай на вусну хлеба, на родны край, пагоду, сілу і веч веры у нашу праўду, у прышласць дай, дай урадлівасць жытнёвым нівам, учынкам нашым ашывалу, зрабі свабоднай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Дабраславенне Госпада на вас, Яго ласка і чалавекалюбства, заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Благаславі. Уваскрэслы з мёртвых Хрыстос і Бог наш, за Усячыстай сваёй Маці, святых слаўных усехвальных апосталаў, святога айца нашага Яна Златавустага, архіепіскапа Канстанцінопальскага, святога Лявонція Віленскага, усіх беларускіх святых, святых праведных Бога айцоў Якіма і Ганны, усіх святых, няхай памілуе і збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбны. Амінь. Отец Георгий, у нас есть служба на этом тыдні? Так. Окей. Значыць, зараз трішку інфармацыі пра набажэнствы на гэтым тыдні. Я вас віншую, з пятніцы пачынаецца пост. 1 жніўня, гэта пачатак Успенскага посту. Мы рыхтуемся да малога Вялікадня, малой Пасхі, свята Успення Прасвятой Багародзіцы, якое яшчэ называюць святам Уваскрашэння Прасвятой Багародзіцы. І гэта адзін з такіх важных пастоў нашага календару, 2 тыдні. І у пятніцу, гэта 1 жніўня, гэта памяць макавейскіх мучанікаў. Гэта таксама такое, ну, свята вядомае і ў календары царкоўным, і ў Беларусі, і ў гэты дзень асвячаецца вада. Дык вось, у пятніцу ўвечары а 18 гадзіне будзе служыцца вось гэтая літургія і пасля літургіі чын асвячэння вады. Вось. Ну, вот больш службаў там не плануецца, але у нас ёсць яшчэ адна важная падзея. У нас есть Юля. Юля, як вы заўважылі, яна заўсёды прыгожая, сёння прыгожая асабліва. А гэта таму, што учора у яе быў дзень народзінаў. Вось, і яна прынесла нам штосьці смачнае, каб мы таксама яе паздравілі. І вось мы таксама поздравляем Юлю. Мы не просто поздравляем, да, віншуем. Мы хочам нагадаць Юле, што, Юля, мы цябе вельмі любім, і ты клёвая. Да. Не скорблю. Да. Ну вось, прыкладна так. З днём народзінаў. Дзякуй вялікі. Ну, а, А яшчэ што? А, пра што? Много лет. А, да. Шмат гадоў, наш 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 шмат гадоў. Памылка. Дзень народзінаў Юлі быў пазаўчора, я ўспомніў. Да. Яшчэ да нас прыехаў Максім. З таго, што я пра яго ведаю, я не ведаю, пра што можна расказваць. Але Максім, ён такі чалавек, да яго можна падыходзіць, вось казаць назву года, напрыклад, 2020. І Максім будзе пра сябе выдаваць прыкольны факт свайго жыцця і будзе думаць: «Вау, как круто». Там 2022. 1681. За свайго жыцця. Вось я пра тое, што вось можаце з ім пагаварыць і вось і даведацца пра штосьці вельмі цікавае. Да, прыкладна так. Вось, да. Всё? Добра, Будзь ласка. усіх запрашаем да сталу. А, благаславенне. А, да, у нас ёсць яшчэ скарбніца, пачакайце. Вось, да, скарбніца на ўсім нагадвае, што, каб наша царква існавала далей, трэба, каб кожны зараз з вас адчыніў свае вось кішэні, не свае кішэні, дастаў грошы і грошы палажыў у нашу скарбонку. Падыходзьце, падыходзьце. Хрыстос уваскрос. Хрыстос уваскрос. Хрыстос уваскрос. Хрыстос уваскрос. Хрыстос. Ладно, всё, я зразумеў. Хрыстос уваскрос. Можаце зрабіць налеп, каб маглі людзі тык і з тэлефона. Да, мы вельмі хочам яе зрабіць. Мы хочам. Хрыстос уваскрос. Таццяна прапануе. Хто ж умее, то трэба Хрыстос уваскрос. Да, скарбніца, вось скарбніца, вось яна, вось. Рахунак. Вось скарбніца, скарбніца, скарбніца. Хрыстос уваскрос. Вось скарбніца. Ведаю, мы пералічваем кожны раз. Да. І яна вам дасць усе дадзеныя для налепкі. Да. Хрыстос уваскрос, Хрыстос уваскрос. Уваскрос. Праходзьце, калі ласка. І Дзяніс таксама. І ўсе. А там трэба нешта іншае. О, вось добрая бумажка, мне падабаецца. Больше. А, да. Ты их держал всю службу, да? Не, ну их составил еще сюда. А, ну окей, хорошо. Яны хочуць зрабіць налепку сюды, каб можна было QR-код счытаць. Ну супер, класна. Што трэба? Так, спасылка. А, Так, можа, скінь. Я друкую сама налепку. Я яшчэ Што для гэтага трэба? Не паеду таксама. Давайце мы з вамі потым спішамся. Я пэўна, я разумею, што трэба. Да. Я буду Аляксандрам, добра? Ой, не, трэба і вам самой ёй пісаць. Да. Ён забудзе. Ніколі не пісала. Напішыце мне чатыры разы. Не пішу, я забываю. А тэлефанаваць можна? Можна. Усё, трымайце. Всё, усім да сустрэчы, хто тут быў з намі. І да наступнага тыдня. Спадзяюся, што да наступнага тыдня.